saya hormati, alena tau malebbita Bapak yang mewakili Bupati Wajo, dalam hal ini Bapak Asisten 1. Yang saya hormati, alena tau malebbita Bapak Camat Belawa beserta Ibu, serta Bapak Panitia Pelaksana peringatan Maulidur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang dilaksanakan oleh Dasawisma, serta para hadirin dan hadirat, alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus kepada Ketua Dasawisma 1 dan 2 yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja no teppu manengi tasiddi-siddi budi, de matu tarewa na masiang. Apa malalani wenni. Insya Allah de to metta mabbicara, Bu. Nasaba iya ko melo irangkai sejarah kehidupanna Nabitta, engka siddi kitta pura ubaca, 34 jilid, kurang lebih 4 juta halaman. Ceritakangi sejarahna Nabitta. Iya ko iyaro melo ikaji, patangngesso patampenni de tarewa. Narimakkuannanaro, parellu tapahang, narampei ri lalenna haddese'na Nabitta, "Laulaka, laulaka, laulaka, lama ahlaktul ahlaka." Degaga tau ipancaji ri lebo'na iya tanaewe. Degaga makhluk napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanaewe, dikene tannia Nabitta. Maka wajar kita membaca, "Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan kamilatan wa sallim alaihi tasliman katsira." Pembacaan barasanji yang dilakukan oleh anak remaja kita tadi, iya ko ipahangi nasaba napabbicara Ogi. Iyaro Nabitta ipancaji, wettunna jaji pole ri wettanna indo'na, matterru palenna'i dua limanna mattulakkang, napakkemmoi, napajjello'i limanna lele wali, napacongai ulunna menre langi'e sebagai tanggung jawab bahwa dia adalah pemimpin dan mengesakan Allah. Tapi terlalu banyak orang yang melarang pembacaan kitab Barasanji. Makanya, sukkuru ke idi, pelaksanaan maulid pada malam hari ini parellu yala aggurungeng maraja, mammagi-bagi bosie napaturungi Puang Allah Ta'ala mancaji bosi barakka. Nasaba ri lalenna agamata, iyaro parellu tapahang, makkeda Nabitta ipakangka pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, membawa berkah, laulaka, laulaka, lama ahlaktul ahlaka. Degaga tau mapparenta, degaga agaga, bahkan iya telloe sibawa tampura engka tapatattu yolo, degaga dikene tania Nabitta. Bahkan seluruh nabi dan rasul, degaga napakangka Puang Allah Ta'ala dikene tania Nabitta. Nasaba Nabitta nabi pammulangi ri hakikie, paccappurangi ri lahirang. Iyanatu ampai parellu tapahang makkeda Nuru Muhammad, iyatona kadang mancaji pengkajian para ulama sufi tentang masalah Nuru Muhammad. Nekia parellu tapahang makkeda sitongenna Nabitta pammulangi ri hakikie, paccappurangi ri lahirangnge, nasaba magai iyaro Nabi Allah Adam alaihi salam wettunna ipancaji, naisuro massalawa lao ri Nabitta, aga naseng Nabi Adam, "Ya Jibril, magi nengka unrui massalawa, naiya pammulana pancaji Puang Allah Ta'ala?" Aga naseng malaikat Jibril, "Tannia iko pammulana pancaji Puang Allah Ta'ala, ya Adam. Masih ada yang lebih pertama diciptakan oleh Allah adalah Nuru Muhammad." Dena mateppa malaikat, dena mateppa Nabi Adam. Allah menurunkan perintah kepada malaikat Jibril, pitassai cahayana Muhammad nonroi massalawa Nabi Adam. Nakkai pannina malaikat Jibril, engka cahaya lalo ku yawana pannina malaikat Jibril, nalemma ulunna Nabi Adam, menurut riwayat, gangka allo tallemma okko tanae nasaba de nulle mita cahayana Nabitta. Makkutana malaikat Jibril, "Ya Adam, biasa ga mita iyaro cahayae?" Aga naseng Nabi Adam, "Ya Jibril, pole okko aro ipancaji." Makkedai malaikat Jibril, "Hadza nurun Muhammad." Iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Iyanatu ampai pammulangi Nabitta ri hakikie. Okko toni Bapak Ibu sekalian, Parelluki upallabbangeng, tapi sabbaraki. Iyatu ko iya mappagguru, de nengka urampi akkadua. Iyako de tapalai sabbaraki. Engka barakka. Engka nengka namaladda muddani Nabi Adam. Melo siruntu sibawa Nabitta. Nasaba maddatu tau bahkan ribuan taung matena Nabi Adam nappa ipancaji Nabitta. De nengka nasiruntu, naekiya biasa ipasiruntu. Niga pasiruntu'i? Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala atas izin Allah. Maladda'i muddani Nabi Adam melo mitai rupanna Nabitta. Mangillauwi lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, laisuro pasitumpui duae kanuku indo limanna, nabacai paddoangengnge, patallappa paddoangeng nabaca, naitai rupanna Nabi Adam, nitai rupanna Nabitta, ri pallawangenna kanuku indo limanna Nabiullah Adam alaihissalam. Jaji biasa tu ipasiruntu Nabitta sibawa Nabi Adam. Makkedai Nabitta, nigi-nigi bacai paddoangenna Nabi Adam. Dalam hadis riwayat Ibnu Mas'ud, nigi-nigi bacai paddoangenna Nabi Adam, narekko iteppui asekku ri lalenna bangnge, narekko napaui tauwe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nabacai paddoangenna Nabi Adam, napasitumpui duae kanuku indo limanna, naimmau yokko inge'na nabacangngi salawa, nasussangi katellu ko matanna, najamin Nabitta de nabuta matanna iyatu tauwe nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyako ciaki makkacamata iya tabaca. Makana iyako bangi tauwe, sabaraki ko de tapalai. Iyako bangi tauwe, nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapasitumpui duae kanuku indo limatta, tabacai, "Marhaban bika ya habibi, qurrata aini ya Rasulullah." Tabacangngi salawat, tasussungngi ko matatta katellu. Insya Allah ko mabbarakkai, de takkacamata, de tabuta natolisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sabaraki de pakkoling, jako de tapala idi mani nonroi. Iyanatu ampai parellu tapahang sitongenna ri lalenna agamata. Tidak semua perintah Rasulullah adalah wajib dan tidak semua larangan Rasulullah adalah haram. Liwa eganna parenta nakia tania wajib. Akkacioreng lao ri Nabitta engka lima passalang. Kedudukanna Nabitta sebagai rasul, kedudukanna Nabitta sebagai mufti, kedudukanna Nabitta sebagai kepala rumah tangga, kedudukanna Nabitta sebagai panglima pasukan, dan kedudukanna Nabitta sebagai pribadi. Engka de nawedding yacciori salah siddinna. Yako engka tau makkada meka makkacio ko Nabitta, tidak semua. Kedudukanna Nabitta sebagai rasul, semua ucapannya adalah benar. Yako engka napau Nabitta tongeng, nasaba magai sumbernya adalah wahyu. Yako engka tau yakini makkada iyaro Korangnge engka 40 geso'na, tasuro massahada temo. Saba engka tu tau kurang sara, makkada iyatu Korangnge 40 juz, nappai 30 juz nappitang, engka mopa 10 juz napakkalicubbu. Tau de nayakini Nabitta sebagai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tasuro massahada temo. Ada memang paham dari mazhab Syiah Isna Asyariyah tentang masalah Al-Quran 40 juz. Biasa ubaca, tania Al-Quran, tapi itu adalah Nahjul Balagah Imam Ali. Pasang-pasanna Nabitta lokko Imam Ali yang dibakar oleh Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Magi natunui, nasaba ini pesan khusus Rasulullah kepada Imam Ali karena kecintaannya. Okkoni mega tau de nalolongeng iya kittae. Iya ko nalolongeng iya tau iya kittae, itu bisa dijadikan sebagai kitab tasawuf. Siapa yang melaksanakan salat sunat empat rakaat sebelum salat Isya, kemudian salat sunat empat rakaat setelah salat Isya, maka dia menyamai bangun malam satu malam penuh untuk salat sunat. Liwa eganna, paddoangeng sikkiri engka maneng ko ri laleng. Kemudian parellu tapahang kedudukanna Nabitta sebagai rasul, mappaseng Nabitta, iya ko melo ko matinro aja lalo mallupai majjenne. Nigi-nigi tau matinro na engka jenne'na, na mate ri laleng tinrona, ijamingi mati syahid. Tapi Nabitta ko melo i matinro de najjenne. Alena mapparentangngi, naekia de najamai. Magai, makkutana Imam Ali, "Ya Rasulullah, Kenapa Rasulullah tidak berwudu sebelum tidur, padahal Rasulullah yang memerintahkan? Makkeda Nabitta, memang benar ya Ali. Nasaba iya ko iya matinro, makkapajja matakku naekia de natadde paringngerakku, de napaja massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Tulle ga maccuri. Mataimi makkapajja de natadde paringngerangi. Makanya kita tidak bisa mengikuti karena kekhususan Rasulullah sebagai Rasul. De nengka namatinro atinna la mangolo matteru lao ri Puang Allah Ta'ala. Yako engka tau melo maccuri tasuroni, tellumpennimi de natinro atinna, malasa nyarang. Kemudian yang kedua, kedudukannya Nabitta sebagai mufti, pengambil kebijakan, pengambil ketetapan. De naiya manenna ketetapanna Nabitta berlaku untuk secara umum, tapi hanya secara khusus. Engka tau de naolai haddese'na, engka tau molai haddese'na. Kega yaseng? Makkeda Nabitta, wanita haram hukumnya mengambil uang suaminya. Namo mani purai illau dina lakkaie, de to nawedding alewe malangngi alewe. Harangngi makkunraie malai dina lakkainna namo mani purani lau, de to nawedding alena malangngi alena. Pak, talengnga dita 10 sebbu meka melliangngi bale. Akkeda engka ko kantor sulara e laleng kamarae. Matteru bainena menre malai, nacawa ko dompena lakkainna, itu haram hukumnya. Pekko carana, aja naidi malai, tabawangngi lakkaitta sulara'e, taillaui, Pak, idi pammalengnga, itu baru boleh. Mawata, Bu. Kemudian ini adalah hadis dari Abu Hurairah. Kemudian keluar hadis yang kedua dari Ibnu Mas'ud. Rasulullah mengatakan, makkunraie wedding minnaui dina lakkainna gangka sitinaja. Dua hadis yang berbeda. Naharangengngi ciddi, nahallalakengngi ciddi. Rasulullah mengatakan wanita boleh mengambil uang suaminya, yang penting tidak melewati batas. Wedding minnau dina lakkaie, yang penting de naliwengi pabbuatangnga. Kega yaseng? Tidak berlaku secara keseluruhan. Wettunna makkeda Nabitta harangngi makkunraie malai dina lakkainna, engka makkunrai Arab Badui, "Ya Rasulullah, pekkoni peccaraku iya?" Makkeda Nabitta magai, "Nasaiya lakkaikku de nagaga tau pada-pada ka dina." Makkeda Nabitta maga memangngi naseng namo melo yassumbangeng dio ko decengnge de to namelo mabbereng, apalagi ko melo ibalanca. Makkeda Nabitta de to kapang tuli nabawa naseng namo lo jamba nagolle to. Makkeda wedding garo iya iwala dina lakkaikku tanpa sepengetahuan. Makkeda Nabitta wedding gangka sitinaja. De nawedding naliweng pabbuatangnga. Berlaku ga iya haddese'e? Sininna tauwe, narekko engka lakkainna kikkiri gella tembora ko kala boccakko, yarega makeddi, wedding innau dina, tapi yako mabessai tatteppai haddese'na Abu Hurairah, haram hukumnya wanita mengambil. Di sinilah letak perbedaan antara hadis yang disampaikan Rasulullah, kedudukannya sebagai mufti dan kedudukannya sebagai rasul. Yako siddimi kitta nabaca tauwe, siddimi haddese nalolongeng, naharangengngi makkunraie, tapi nalolongengngi haddese laingnge, naperbolehkangngi, pasti malasa ulu. Tapi de nite asbabul wurudna haddese. Itu contoh pertama. Kemudian yang kedua, Rasulullah pernah mengatakan, nigi-nigi pura manre daging unta, pergilah berwudu kemudian sholat. Makanya Imam Malik mengatakan, bagi umat Islam yang sudah makan daging unta, wajib hukumnya berwudu harus sholat. Batal wudu kalau makan daging unta. Tapi engka nengka Nabitta, pura panre daging unta ko Aisyah, dena najjenne nalao massempajang. Imam Syafi'i mengatakan, iyaro wettunna tudang Nabitta ko masige sibawa sahabae. Pole sahabae bawangi daging unta. Berkumpul Rasulullah makan daging unta, tapi battangangi manre na engka siddi sahaba'na mettu. Wettunna mettu sahabae, pupa bicara Nabitta supaya yallupai ettue. Pas pura manre, masuk waktu Isya, Rasulullah mengatakan, niga pura manre daging unta, loko majjenne. De nakkeda iyaro pura mettu lao majjenne. Batena Nabitta jagaiwi perasaanna sahabae. Lettu iya essoe degaga missengngi makkeda niga sahaba'na Nabitta mettu. Kenapa Rasulullah menganjurkan berwudu? De nakkeda iyaro mettue nasaba menjaga perasaan sahabat. Maka ketetapan Rasulullah berwudu setelah makan daging unta itu sebenarnya hanya menyembunyikan pekki carana nasubbui sirina sahabat. Ini hadis yang harus kita pertimbangkan. Kemudian yang ketiga, contoh ketiga, Nabitta mengatakan laki-laki dilarang kencing berdiri. Yattettu aroanewe temettettong, de to makkunraie. Makkeda magi de na makkunrai yatte temettettong, magi yatte makkunraie, itulah agama pemahaman. Makkeda Aisyah, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, iya tongka tau makkeda pole temettettong Nabitta, demi Allah, balle-balle." Makkeda Abu Bakar, "Pole mammusu siba Nabitta, nasura tettong okki olona nappa temettettong okko monrikku." Balle-balle Abu Bakar. Tidak, karena dia dikenal dengan As-Siddiq. Iyaro Nabitta wattunna pole mammusu, menurut riwayat ditemukan oleh Imam Tasyafi, baju yang dipakai Rasulullah adalah baju besi. De nacocok naludu Nabitta nasaba de nacocok tudang, nasaba baju besi napake, makanya kencing berdiri, Abu Bakar berdiri depannya sebagai pelindung. Memang benar kata Abu Bakar pada saat dari perang, benar juga kata Aisyah, Nabi tidak pernah kencing berdiri dalam rumah. Selalu duduk karena pakaian orang Arab itu tarusan, iya ko temettettong mappoto memang, makanya harus duduk. Jika hadis itu keluar di Belawa, kene okki Belawa masuk haddesae, wedding jaji makkeda Nabitta, iya ko engka tau Belawa, maseka teme, nasulara lepis, kata, temettettokko. Nasaba magai, iya ko masalah lepis ki kata, na teme tudang, iya ko tania uttue samparo linro. Di sinilah letak pemahaman terhadap hadis. Sininna tau teppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Kedudukanna Nabitta sebagai rasul, liwa egana de nirulle maccuri. Kedudukanna Nabitta sebagai mufti hanya yang bermasalah. Yang mitau engkai masalahna, wedding nolai ro lalengnge, yang tidak bermasalah, tidak apa-apa. Pengharaman Rasulullah makan di rumah orang yang meninggal. Janganlah engkau makan di rumah Ja'far, tapi engkau yang bawa makanan ke sana. Harangi anrena Ja'far muanre, iko bawa anre nappa muanre. Aja mupaddumpui dapuranna Ja'far, iyanatu ampai engka dua tellu tau panrita, haram hukumnya makan di rumah orang yang meninggal. Tapi kenapa Rasulullah, hadis dari Abu Hurairah, Rasulullah mengatakan, "Ya Abu Bakar, silahkan engkau makan, nanti saya kembali dari rumah baru saya makan." Yolli illo manre ko bolana tau matewe, nasuro Abu Bakar, kene harangi hukumna magi napake lora. Dua hadis yang berbeda. Karena kenapa? Asbabul wurudnya juga berbeda. Siapa Ja'far? Ja'far itu adalah dua anak muda yang orang tuanya sakit. Kebetulan tau kasiasi ladde. Iya ko engka nanre ko ele, degaga nanre ko tanessoi. Tapi masiri mappala, sappa dalle Ja'far, degaga naruntu, masiri millau, mate maliwaseng indo'na imunri. Naisseng Nabitta, tiriwali wae matanna nappa makkeda harangi anrewe monro ko bolana Ja'far, iko bawa anre nappa monro. Jaji, iya ko engka tau mate, na tau kasiasi ladde, engka nanre ko ele, degaga nanre ko tanessoi, yarega ninrengni anrewe napanrengangi, haram hukumnya. Tapi iya ko de to ninrengi na engka mo maka, itu adalah sedekah dan itu halal dimakan. Di sinilah letak perbedaan hadis. Nasaba beda kedudukannya. Iya ko melo ikaji haddese'na Nabitta liwa lampena, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai makkedaka, liwa eganna tau siselle mappasala, haram iye, bid'ah ini, tidak boleh ini. Mappatatto puraki, kalau di Sidrap itu sudah ada yang mengharamkan. Sudah ada yang mengharamkan. Aga alasanna? Rasulullah tidak pernah menganjurkan bawa batang pisang, terutama masuk masjid. Tapi saya jawab, degaga aya'na sibawa haddese'na Nabitta, larang ita patama bura lopo ki laleng masjid. Engkaga aya sibawa haddese mapparentangi bawa bura loka, degaga. Engkaga larang, de to gaga. Makanya laksanakan, karena ini adalah syiar, bukan syariat. Bedakan antara syiar, syariat, dan adat. Iya to parellu papahamiki. Telur adalah syiar Islam. Batang pisang adalah syiar Islam, tapi kedudukannya adalah tafaul. Tabedakangi adat dengan tafaul. Adat adalah perilaku masyarakat, tafaul tennungeng. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul, kata Aisyah. Napuji ladde Nabitta massennu-sennungeng. Tapi makkedai Nabitta, atika kui ko tau massennu-sennungengnge, nasaba mabbali bolai sibawa mappadduae, salai mereka masuk. Kega yaseng massennungeng? Hadis Rasulullah tentang sennu-sennungeng. Saya mengkaji kitab hadis, ada kurang lebih 30 hadis Rasulullah, hadis sennungeng. Yang pertama, akikah. Nabi mengatakan, "Jika engkau mengakikah anakmu, janganlah engkau patahkan tulang panjangnya dan jangan engkau remuk tulangnya." Aja mupolo-polo biccu bukunna bembe mupake mahakeka, aja to mureppai bukunna mallibue, narekko meloko posukkui wijammu de namarusak watakkalena nagangka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Megapo tau ko mahakekai napolo arua buku rusu'na, nappa natette ulunna, napolo-polo julakka'na, nappa tellumpuleng umuru'na nanae, bokkole tojange tappa pikku matatta ladde buku rusu'na bembe. Yako meloki ijaming asalamakenna anakta, de namarusak, de napolo bukunna, de namarusak watakkalena, nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, aja tareppai bukunna bembe, sibawa tapolo bukunna bembe, tapake mahakeka. 160 potongan kambing yang umurnya adalah al-jis'u, karena kambing yang dipakai akikah al-jis'u, 2 tahun. De nessai pake bembe mahakeka narekko de nagenna 2 taung. Yasengnge 2 taung, sitaung lebbi siuleng, 2 taung mati asenna. Sitaung lebbi siesso, 2 taung mati asenna. Makanya tidak mengatakan 2 tahun pas, tapi al-jis'u, 2 taung. Sitaung lebbi siesso, 2 taung. Makkedai tomatoatta, bembe genna taung. Bicara ogi, bembe genna e nanre tauwe. Yako megai tamummu marajae molli, yako cedde mabiccue. Itu biasa genna taung, genna nanre tauwe. Itu tidak ada dalam syar'i. Okkoni sitongenna, parellu tapahang kaidah ajaran. Makkeda Nabitta, masak dengan masakan yang manis, pacenningi nasunna ko akika, aja mutaroi mapesse, ko melo ko tuli masennang atinna tauwe mitai wijammu gangka matena. Kemudian yang ketiga, Nabi mengatakan, "Antar dan bawakan, jangan engkau mengambil upah." Yupidi, dipanrei tauwe nappa isuro solo. Yako engka tau mahakeka, natarima passolo, gangka engka appota idi mopa mongkosoki. Marejji dalle'na wijatta. Magi namaka ega tau siladaki panrei, anakta engka anakna ipanrei mopi nasaba idi mateppoji. Ini janji Rasulullah. Dan itu adalah benar, karena segala perkataan Rasulullah benar, kedudukannya sebagai Rasul. Aja nana malampe ladde lokko akika, Bapak Ibu sekalian. Apa de nana lettu matu cara mamauli ko lettu lokko. Kemudian, yang kedua, perlu tapaham kaidah memahami hadis Rasulullah. Kaidah memahami hadis Rasulullah ada lafziah, ada maknawi. Yako letterletna irita, malasa ulue, yako maknana bawang, pusa tokki. Mega tau, makkeda haddesae, panjangkan, pelihara jenggot, cukur kumis. Makkeda tu Nabitta, pelihara jenggot, cukur kumis. Mana dimaksud pelihara? Yasengnge ipiara, yako engka janggo maridi tellu lampa maggariting, na de memang siddi, lebih baik digunting sebagai pemeliharaan. De tu nakkeda Nabitta panjangkan, mengatakan pelihara. Yako engka bunga-bunga ku ero bolata na malampe ladde ipiara, igonci-gonci na makanja irita. Begitu juga dengan jenggot. Pelihara, bukan panjangkan. Tapi kumis mesti dicukur. Yopu idi, ikellu cappui janggoe, nappa ipattanru cappi'e. Sisella memang ije Nabitta. Iyampe to mammaulu apa mabelani pole Nabitta. Ite gare. Nabitta ko melo i manre, narre pappuru sulara'na nappa lao manre. Jaji ko mattangangngi manre nabakkana, pajai manre nappa naloreang manyameng pappeneddinna. Yopi idi, iloreang memang ijo nappa to manre. Dena nirissa kedo ko pura manre. Bedani to? Di sini letak perbedaannya, artinya to sisella memang Nabitta. To sisella. Nabitta yako matinro cedde, sempajanna Nabitta 8 jam satu malam. Yako mareppa-reppai Nabitta 6 janna, yako maladde mareppa 4 jam. Tapi yopo idi, Nabitta cedde tinrona, yopo idi cedde-cedde to matinro si. Manre Nabitta cedde, maliwasa pi nanre, nappa je manre sebelum messo, yopo idi cedde-cedde to manre si. Nabi mengatakan, "Jika ada makanan sudah dicampur tujuh macam bumbu, jangan engkau makan, karena itu adalah penyakit." Yopo idi sirinna masakatta pitung rupa maneng isa'na. Engka dipiccinna, engka dipajjena, engka dioli wae gana rupanna. Onro tona liwa egana yanre, yanre paccala, yanre cara, yanre di manu, yanre pecuali, yanre maneng. Mega rupanna lasatta, nakenna saro, darah tinggi, kanker, mega rupanna. Orang sakit, lihat, liwa egana tama rumah sakit tau sogi. Magi tau kasiasi na makurang, pecok lada mi nawatte bale rakko nanre. Aga lasanna panomi. Rasulullah sudah melarang kita makan jika ada makanan tujuh macam. Yako pitung rupa, yako tu mancaji lasa. Karena komplikasi makanan ketika tujuh macam, itu sudah mengandung penyakit. Iyanatu ampai dalam semua manusia itu diberikan oleh Allah saringan makanan. Baca basmalah sebelum makan, narampe onna protokole. Narekko engka amala ipigau, na engka onrona, yarega engka appalanna, na de dibaca bismillah, tokki. Agi-agi pigau ma bismillah ki, minum air, baca basmalah. Kenapa? Penelitian di Perancis, air dipanaskan sampai 5000 derajat, kuman di dalamnya tidak akan mati. Engka kuman seperti kepala singa dan itu tidak bisa mati. Dipanaskan sampai 5000 derajat, makudara wae nataro pella, de namate. Tapi ketika dibacakan basmalah, langsung mati. Di sinilah keistimewaan Al-Quran dan hadis. Liwa egana, Bapak Ibu sekalian. Alif ba ta sa ja ha kha dal zal ra. Nabaca anakta sowenni. Ya ko melo irita, tidak ada artinya. Apa artinya alif? Tidak ada. Apa artinya ba? Tidak ada. Itu adalah huruf hijaiyah, tapi itu adalah obat yang paling ampuh. Ketika ada anak yang kena cacar, nakennai cucu anakta, nakennai cacar anakta, bacakan tiga kali di air, kemudian tiup, kemudian bacakan di ubun-ubunnya tiga kali, kemudian tiup, 3 hari itu akan hilang tanpa meletus. Dan ini penelitian medis dari Bapak Doktor Masaru Emoto, peneliti air dari Jepang, bukan orang Islam. Makanya di Jepang, obat cacar dijual itu di pasaran kurang lebih 8.000 yen harganya, tapi apa isinya? Hanya tulisan kanji alif sampai ya. Di sinilah keistimewaan Al-Quran. Orang semakin mengkaji dan mendapatkan manfaatnya. Yoko idi, to melli Akorang liwa eganna, nipenre piasena lamarie, melo pi ramalang nappa iukka, purai ramalang itutu sibata lisapae, tau pea mappasupaki, ako mate ko bajai. Banyak, hati-hati Bapak Ibu sekalian. Ya wita hadere oko iya mega matawaena. Iyana mabbau tanae. Apalagi ya wita mega engkaina SMS na lakalamau. Kega SMS na lakalamau, ya ko meki mita SMS na lakalamau, ya ko sigaru-garu juga mapute mabolong SMS na lakalamau ya. Iya pidi tau matoae, Pak, cidi manita tajang, pasti mate matoaki. Yo pidi maloloi dua mopa, ya pede to mate malolo to mate matoa. Makanya aja tabetta. Naliwa kerajinna ko tau matoa melo ipagguru. Iya ko anak-anak bangsa naku mapagguru. Saya masih anak-anak, Pak. Baru 3 tahun lebih saya selesai sarjana S1. Tapi parellu tapahang, makkeda sitongenna, iya ko anak-anak pagguru tomatoae, pada ko to manre sanggara pella di simangitu. Liwa rajinna, ipodangi podana sah, nappa itu cedde pagi muanre. Aja lalo, kesadaran, kesadaran dan kesadaran itulah tujuan Rasulullah didatangkan. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak. Mega apa tau matotta kasi, tuli iya moparo, nasa makkomori ero neneta diolo, makkomoje ero neneta diolo, iya matoro najama tau matotta, de namelo berubah. Liwa eganna, disuruh sholat tidak mau sholat, neneta makko mato. Iya pe ko makkedaki tuli makko neneta, annampu toni aja natappa bare. Okoni monro sitongenna. Aga nangka ipatetto makko Bapak Ibu sekalian, ini adalah tafaul. Aga maknana iya? Iyatu bura lokae tania bura iya ripatetto. Nasaba magai? Itu delapan maknanya. Yang pertama, magi na batang loka ipatettong, nah, kita loko lokai. Iya lokai dua utanrai. Iya loka de pernah kena buah. Iya kongka pole male iya lokai nakada pura mabbua na balleka. Manessa iya lokai de pernah pura mabbua. Buktinya apa? Iya nangka lolo menre ko cappana yase colli lokai ko pura tapa, de pernah kena buah. Artinya apa? De namelo mate lokai narekko de napura berhasil. Napasangi dalam pelaksanaan maulid, aja lalo murewa lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, narekko de napura mucapai kesuksesan. Itu intinya. Engka ga batang loka majekko, engka ga batang loka matakke, degaga. Artinya apa? Ale lempue ri lalenna atuo-tuongeng lino. Kemudian yang ketiga, akkita lo kubura lokai, ilalle makkomui, ilalle makkomui, ilalle makkomui, tangngana, mallempu, ilalle makkomui. Maknana aga? Adammu, paccitammu, parengkalingammu, pangkaukammu, pappada-pada maneng. Aja nengngemi adaimi makanja, tapi mabbokoi tauwe, ikalasiangngi. Iyatona maega makkokkoe. Apa tema yang ditulis di sini? Kebersamaan untuk mencapai kesuksesan. Tidak semua kebersamaan dan mencapai kesuksesan diridhoi oleh Allah. Banyak orang yang berdasi di Jakarta sepakat bersama dan mencapai kesuksesan, tapi hasilnya dimurkai oleh Allah. De'na iya manenna, Pak. Makanya harus kita mempererat ukhuwah Islamiyah untuk mencapai kehidupan yang rabbani. Tapi elona iya panitiae, napakangkai temae makkoe, ada tujuanna. Engka seddi mubba okko pikirakku, mudah-mudahan de nakkoa. Makkeda iya kota iya tauwe maiye, mawatang assiddiangenna. Bettuangenna aga, iya maega massiddi tai bembe. Iya mukilalengi na massiddi, ko massu tabbara-barani. Isuri lo isumbanganna, namo 5.000 makeddi to. Assumbangi cedde, liwe kedina, lali cellengengnge isoro, iya middi mando'e tama, siladda malaeka'e catai panna genna nariaseng mesisa napaju ke suruga. Tanawa-nawai gare, siaga sumbangetta siesso. Siaga sumbangetta sijuma. Iya ko 5.000 tapatama ko cellengengnge, siaga linna sammengnge sisa. 50.000. Iya ko 50.000 nappai samme bawang. Bola batu meta bawang ko suruga na 5.000 mita sumbangeng, siladda malaeka'e tambai. Enatu ampai engka to mabbola rendeng cami, bola batu matingka okko lino, tapi okki ahera mabbola oi tolo. Nasaba mage, sumbanganna di maddo mater. Digette. Aja lalo. Makanya hati-hati, jangan terlalu kikir, Bu. Zakat, yaitu ampai makkeda sekke, wakka. Iya ko sekke, rakka. Sicarekeng tu. Iya ko tapassui sekkana, wakka. Iya ko masekkeki, marakka tu. Sicarekeng. Mega apa tau makkeda pura meni tu pasti sakka na de, justru sukku iya gagae, itu ampai sakka, wakka, sukku. Magi na sukku? Waleng siddi contoh. Loki gare melli care-care, kain, kakai yoloi. Loki gare melli 3 metere, nabawangi pajai. Tapodangi kada jera na baju terusan, aja gaga mutappa, aja gaga mulegga. Tellungesso rewaki mitai salibu mina dipajajian. Itappa pa wajujue, igonci pa wajujue, ilegga pa sesa, nappa jaji waju-waju. Iya kongka kai yalli, ilegga pa sesa, nappa wedding appibua bobo. Bettuanna aga? Iya pa nasukku waramparangnge, ilegga i sesa. Tellore engka sakkana, olina. Lokai engka sakkana. Aga sakkana lokai? Olina. Pattunrunna. Bale engka sakkana, bukunna. Iya kongka tau manre waramparanna, na de naleggai sakkana, nanre sibabuki balena. Ite gare balewe, nalegga pa tu bukunna, nakedda ki ko de nalegga. Makanya legga pa sesa nappa sukku. Laki-laki juga ilegga pa sesa nappa sukku. Tapi mega si makkeda naseng engka matoje bale, Ustaz, de nilegga bukunna nayanre, bale lurewe. Iya metto ko pada lurewe waramparatta aja natabberengi, tanre manenni. De to nilai Puang Allah Ta'ala ko pada lure. Iya mi ko marajai. Emas 96 gram emas murni baru 2,5% keluar. De to nilai ko ceddei. Salah manenni. Mega tau makkeda de sogi, sogi maneng tau. Yang hadir di sini semua orang kaya. Aga standarna te makkokkoe sogi, engka otona, oto tare'na tellu, engka oto Avanza-na dua, televisinna 50 inci 10 ko bolana, engka ko WC-na, engka ko kamara'na, engka ko dapurenna. Apalagi televisi, lima tingkat bola batunna. Sekarang saya tanya kembali, ya, iyaro tangga sebagai orang kaya, engka tu matatta dua lica meloki pasisele televisi 50 inci 10. De namelo tauwe. Bahkan ipasisele bola matae dua lica de namelo. Na degaga angkanna televisi narekko to buta, maradioni. Made tasukkuruki. Jantungnge mappammula jaji berdetak, iya ko 60 taung umurutta de nengka nappisau. Kapan berhenti 1 menit, maka orang akan meninggal. Elliki gare dinamo, Shimizu adalah dinamo yang paling canggih dan besar. Tapajalani siminggu aja tapateangi terbakar gulungan. Nappai tellungesso terbakar. Jantungnya de nengka nappisau berdetak itu sudah 60 tahun. Made tasukkuruki. Gigi yang diberikan oleh Allah, ulu'e, isie, pakkitae, parengkalingae. Nalengi isi Puang Allah Ta'ala, de nengka nillau dui. Tapi dottoro'e naubbu isie namillau dui. Isie loro, de napada ulu'e, maga kene loro, isie pada ulu'e, de napada loro. Loro makalampe isie no. Made tasukkuruki ya. Allah sudah mengatur semuanya. Tapi de nagguri tau. Ya ko meloki sukkuru sitongenna, "Wa fi anfusikum afala tubsirun," kata Allah. Alemu muala aggurungeng aja na tau laing. Magi na dua mata nalengi Puang Allah Ta'ala, dua do cidi-cidi timu. Timue nataro ki yawana ingae, mata naitaro mata cidi muji aja to gini. Kenapa? Itu ada maknanya. Bahwa pandangan itu harus ke depan, karena narekko imonriwi bukan pandangan namanya. Artinya aga, magi ulena wedding kedo ili lao monri bettuanna ingerang ya dimonriang. Nasaba iya mitu pole yolo degaga tau massessa kale maddimonri, maddiolo, maddimonri maneng. Makanya mata semuanya ke depan. Magi na dua mata, itai dua permasalahan, angkalingai dua masalah, nappa mubicara ciceng. Sebelum mubicara siddi aga-aga engka inge'mu yase bettuanna, dettoga najari nyawana padammu ripancaji. Iyapa narekko makanjai nyawana, tenappa mupassu adammu. Itu pelajaran. "Wa fi anfusikum afala tubsirun. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Niga missengngi alena, iya missengngi Puang. Okkoki magguru. Dan itu diajarkan oleh Rasulullah. Yang paling masyarakat, Bapak Ibu sekalian, segala lini Rasulullah sudah mengajarkan kepada kita. Liwa eganna. Mulai hadis-hadis Rasulullah itu benar dan dikaji oleh para ulama. Liwa eganna, Pak, liwa eganna. Makanya peringatan Maulid yang harus kita ambil, aja na mega ladde, nasaba malala di wenni. Majjanci kaonna, melo ni sedangana 10, 12, 11, 22, 21, 11. Engka melo sampaikan. Nasaba iya ku iyaro acara mana degaga tau ditala rewa, lima passalang. Iyaro takkatani masa, nasaba iya tu tau matoa, iya ko tau matoa ipagguru tali. Tiga yaseng, ipodangi eppa, nallupai dua, de ningngerangi dua. Makanja kadona ko yaccaramangi, maga paccaramangi, nasa makanja, aga napau nasa dessa. Iwa egana makkuaro. Iya maega. Makanya Rasulullah mengajarkan kepada umatnya, iya tidi tau matoa mega pabbura nalengi Nabi. Ternyata malolo tau matoa. Yang pertama itu ada doa. Kemudian yang kedua ada zikir. Yang ketiga pelaksanaan ibadah. Sempajang, puasa, zikir. Ada semua. Cuma metta mina maderri mina suku to panritata patasawuf. Saya kurang lebih 8 tahun mempelajari ilmu tasawuf. Kettuka Aceh, Sumatera, Jawa, maccanni magguru. Dena sia gololong. Tapi saya sudah niatkan, ya kongka udolong awa pak guru. Niga apa to suku ipaddissengan. Perlu kita paham, itu banyak doa yang diajarkan oleh Rasulullah, terutama orang tua. Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 kali setelah selesai salat maghrib, namo pada eganna busawae ko tasie dosana engka sia dampeng ri Puang Allah Ta'ala. Ibaca ke-10 narekko pura massempajang subuh, itu juga dimaafkan sampai maghrib. Kemudian Rasulullah mengatakan, siapa yang menambah Allahumma ajirni minan nar tujuh kali, bukan tiga kali, tujuh kali. Siapa yang membaca tiga kali, maka dia diberkahi hidupnya oleh Allah. Tapi siapa yang membaca tujuh kali, iya ko mate ko pura mangaribi lettu subuh, ijadi subuh. Itu zikir ada jumlahnya. Tiga tidak sama dengan tujuh. Makanya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ketika selesai salat, jangan dikurangi dan jangan ditambah. Biasa tanai gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisyah, mantan Menteri Agama. Karena beliau adalah pembimbing saya. Lao tanaiwi, makkadaka magi sikiri ko mabattui Pu Imang matengngai, lao palebbi pakkennai 40. Atau malessi Pu Imang 20 no baca, makkada gurutta, iya ko malessi Pu Imang tari la yolo, iya ko mabattui Pu Imang tajeng. Jangan kurangi dan jangan tambah, nasaba magai, nakkai taliponna napitanga, nasa iya talipokku engka nomoro'na. Iyatu nomoro'na misseng, tapi tambai siddi nomoro, pasti tania atu. Sama dengan zikir, kalau engkau tambah satu jumlahnya, taniana pintu pammase itu nabuka. Makanya jumlah 33 itu ternyata dalam tasawuf telah disampaikan oleh para ulama, magi na 33. Nasaba Nabitta tarimai sampajangnge 50 rakaat awalnya, tapi dikurangi, dikurangi menjadi 17 rakaat. 17 rakaat ditambah 33 sama dengan 50. Itu kembali dilaksanakan salat 50 rakaat. Na mega apa tau na pura mabbere salam, assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimassu. Dena sikkiri, denaga. Tau matempo to. Makanya, asera anakna ibellisi, iya ko meki rumpi anak macona ibellisi. Engka ko passempajangngi ciddi, engka ko padangkangngi ciddi, engka ko tau mabbali bola ciddi, siallebinengengngi ciddi, tau mapparentai ciddi. Asera anakna ibellisi. Anak macoana ibellisi lokko paddere jamaah. Kega, iya ko meki mita anak macoana ibellisi, iya ko engka tau pura tikkama tena lupa tama, purana mabbere selleng imangnge lupa na massu, iya tu anak macoana ibellisi. Maega. Iyanatu ampai mega tau macapai sempajang, Bapak sekalian. Sempajang sunna najama, de natari pangukku. Iyami ko sempajang parellu najama natari pangukku mega tu. Tapi wala dallin, amin, sempajang sunna mo jebali tari pangukku, Allahu Akbar. Kunrunna. Karena memang pengertian sunat di Indonesia itu sudah salah dari awal. Salah ladde'i nasaba bahasa Arab diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia tidak sempurna penerjemahannya. Ahli bahasanya tidak sempurna. Iya ko wajib cocok ni. Ijamai to lolongeng appalang, deni jama to madosa. Itu benar. Tapi sunnah, iya ko ijamai to lolongeng appalang, deni jama dena marigaga. Itu salah besar. Iya ko sunnah, iya ko ijamai to lolongeng appalang, deni jama to rugi. Dena marigaga, marigaga. Kenapa saya mengatakan rugi? Tidak, gare. Rasulullah mengatakan, siapa yang sholat, kemudian membaca Al-Quran, satu huruf, ketika dia sholat berdiri, iya ko massempajang tettong 200 appalang ciddi huruf. Massempajang tudang 150, massempajang liu 100, isaliweng sempajang, 10 appalang ciddi huruf, nabacai tauwe nangkalingai, satu huruf, satu pahala. Keistimewaan Al-Quran. Jadi namo mappangukkuki alif lam mim, Allahu Akbar. Asal iya tu. Alif lam mim itu sudah tiga huruf. Siaga appalanna? 600 pahala. Mata makunru bacai. Makanya Nabi mengatakan, iya ko massempajang cadiddi ko palampe-lamperi bacamu. Iya ko massempajang mancaji imang ko paponco-poncoki bacamu. Yopi dipasibalikeng. Iya ko to mancaji imang teri cucuna tena pe pasuju. Iya ko to massempajang cadiddi kul Allahu 12. Silaingeng memang tu sibawa Nabitta. Kemudian, saya lanjutkan dengan doa yang kedua. Ada salat yang diajarkan oleh Rasulullah, iya tajama, Pak. Iya tidi tau matoa makunru je bettuanna makura pakkasiwiangngi, degaga tau genna amala'na pake tama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi upapahangiki, upapasangiki, narampe Nabitta ri lalenna siddi hadisana, siapa yang melaksanakan salat sunat awwabin, maka dia sama dengan melaksanakan salat selama 12 tahun lamanya, kemudian diampuni dosanya 50 tahun. Salat sunat awwabin. Tempat pelaksanaannya selesai salat maghrib, laksanakan enam rakaat tanpa diawali dengan ucapan dan perkataan. De nawedding napallawangi ada-ada lino. Iya tapura mabbere selleng massempajang mangaribi, massikkiri millau doang, sempajang sunna, pas seppina sempajang mangaribi, nappa makkedeki, jamai enneng rakanna dua rakaat, dua rakaat. Niatnya, wakkattai massempajang sunna awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Kemudian selesai dua rakaat, salam. Maka de, ya, ko de natulle pusarai. Puang pada-pada miyaro na yolo. Allahu Akbar. Iwa egana tau masessa ko niat. Ini salat sunat awabin. Itu enam rakaat. Kalau di Jawa, khususnya di Jawa Timur, yang saya pernah tempati nyantri itu dilaksanakan berjamaah, tidak sendiri-sendiri. Ini salat. Ciceng mi jama, pada narekko to massempajang sunna 12 taung ettana, ya dampengi dosa 50 taung ettana, itu pertimbangan hari kemudian. Iya ko de tulle jamai ciceng siesso, ciceng tona nasiuleng. Iya ko de tulle jamai ciceng siuleng, ciceng tona nasitaung. Iya ko de tulle jamai ciceng sitaung, ciceng tona nasaumur hidup. Iya ko de tulle jamai ciceng nasaumur hidup, tau kuttu. Kemudian yang ketiga, iya ko de natulle mangaji, nasaba iya tu idi tomatoa pattujungi mani maraja. De nagaga pakkulleang. Iya tu ampai mega tomatoa paccecereng. Magai. Iya ko alena ningngerang makkeda iya biasa ko tu jama siesso mi loloi na selesai. Iya ko anana jama siminggu la de napura. Makanya banyak emosi. Kenapa muncul emosi? Karena ketidakketahuannya dalam hal masalah kesabaran dan keikhlasan. Iya ko ikhlas kita matoai, matala iya anakna, de nacairiwi. Purai dio anakna, natalai handukna, de nalullungi kasorokna, de namacai. Nasaba magi, itu adalah fasilitas pahala ketika kita menggulung kasur anak-anak kita. Iyaro wedding nassabari naturu pammasena Puang Allah Ta'ala nasaba kecintaan lao ko anak. Mega tau silleppo otona, silleppo motoro'na, liwe' caina, sijagguru, padahal dia tidak tahu dalle'na bengkele okki motoro silleppo. Tidak pernah kita pikirkan itu. Iya ko tulle male pelajaran di tiap masalah, idi na tau salama. Na pura natoro Puang Allah Ta'ala dalle, pura natoro. Engka dalle na te ko limatta, engka dalle na te ko waramparatta. Bapak tadi panitia menyampaikan bahwa ada rumah yang terbakar. Sitongenna, itu sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja kamma gara-gara nacappurinna api waramparanna, nassabari nasabbara, nagenna amala'na napake tama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah mengatakan dalam hadis qudsi, "Saya menurunkan penyakit kepada hambaku untuk memasukkan dia ke dalam surga ketika dia bersabar dalam menghadapinya." Ini hadis qudsi. "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Nelli Puang Allah Ta'ala alewe nasaba kesabaran, sibawa waramparangnge nasaba passidekka. Jika tidak ada yang kita sedekahkan, maka diri kita yang kita berikan kepada Allah, yakni keikhlasan. Na makura tau mulettangi, makura tau mulettangi. Liwe eganna, tuli rekeng, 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 matteru, degaga. Iya ko mate tauwe, Pak, ke paling masempo nabawa, lai ukurangi, degaga ulaweng ipasilemmakeng. Rumah yang bertingkat, mobil yang mengkilat, itu tidak akan dibawa ke alam kubur. Bahkan ketika mulut sudah keluar nanah, itu tidak ada lagi artinya kecantikan, tidak ada lagi. Habis semua. Inri monro kesombongatta. Talagga lalo. Namo mega waramparatta, madatu hetto galutta, madatu karung iduppa. Engka tau duppai 200 karung dalam satu kali panen. Tapi aga suroangngi manre, lemma kandora sibawa loka lolo. Mate nakenna penyakit gula. Mudah sekali Allah kalau mau menghancurkan rumah kita, mudah sekali Allah kalau mau membuat kita bangkrut, mudah sekali. Kenapa tidak disyukuri? De'pa gaga sejarahna tau malaboe kasiasi. Iya mi mega tau kaddie kasiasi. Tidak ada sejarah. Orang yang dermawan itu selalu ditambah oleh Allah rezekinya. Kenapa dalam salat sami Allahu liman hamidah? Karena kemurahannya Imam Ali. Sempajangi Allahu Akbar, sujud Allahu Akbar, duduk di antara dua sujud Allahu Akbar. Ketika bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah. Artinya apa? Nangkalingai Puang Allah Ta'ala aga mancaji permohonanmu Imam Ali. Gara-gara Imam Ali naangka sami Allahu liman hamidah. Ya, aja nubahas ya. Yang terakhir, upasangi, nasaba degaga maladde iharapkan kecuali keselamatan. Aga yillau, iyaro idi ko meloki matinro, iyaro na terutama ajjenneki nappa lao matinro. Kemudian, iya ko to pura massempajang mangaribi, selesai sholat maghrib, baca doa, Fatihah satu kali, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq dua kali, An-Nas satu kali, kemudian Ayatul Kursi satu kali. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, tiga kali. Insya Allah kita tidak akan ditimpa musibah sampai subuh. Ketika sudah salat subuh dibaca, kita tidak akan ditimpa musibah sampai maghrib. Iyanatu ampai bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. 48 manfaatnya dalam pelaksanaan doa dalam keseharian kita. 48 manfaatnya. Makanya itu adalah basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca di setiap hari. Bismillahilladzi la yadurru adalah doa. Siagi nakenna racung. Narekko engka tau melo racung, inungatta baca. Tapi bukan bismillahi, tapi dibaca Allahul ladzi la yadurru, bukan bismillahilladzi la yadurru. Karena bismillahilladzi la yadurru adalah izin Allah, tapi Allahul ladzi la yadurru adalah pertolongan Allah. Itu bedanya. Bedakan doa dengan permohonan. Ya, ko tabaca bismillahilladzi itu hanya wirid dan itu adalah izin Allah. Tapi ketika kita baca Allahul ladzi itu langsung dipakai. Dan alhamdulillah, saya pernah membuktikan di Jawa, biasa naracu tauwe mabbarakkai, tellu kaca reppa nasaba ini betul ro racun. Dan ini yang kita baca. Liwa eganna gunana Bapak Ibu sekalian. Dibaca 70 kali, kemudian Ayatul Kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, salawat 70 kali, kemudian Fatihah 70 kali. Siapa yang memiliki penyakit tidak bisa sembuh, maka bacakan itu, kemudian tiupkan ke air, minumkan, insya Allah akan sembuh. Itu doanya. Saya kira cukup sekian, mudah-mudahan ada manfaatnya. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.